Wahala. 70 years old man. Hello? Yes. Wetin I wan tell you be say, you remember that? Okay, okay, make I hold on. Ha. The solution be say if I dey toast you, make I dey use English dey toast you. See, Ejiro, na village school I go, and for my village, dem no dey use English dey teach us. I even try am take dey tear you this broken like this. Yes, na Isoko dem take teach us. You fit ask dem, Ogaga, Uzo, all of them. Ask them, they go tell you. Na back all of us dey sit down that year for school. Na back all of us dey sit down. Dem no dey use English for us, na language. So abeg, any attitude, even though this pidgin manager like that, make you pocket am, abeg. 70 years old. Okay, you no go gree. So if I no dey speak better English, take toast you, na be say I no get future. Okay, na English be future. Ha. If English be future, na be say dem Barrister Titus, dem for don make am since now. Go check Barrister Titus life now, you no dey see am. See as e lean. Forget English. If you want English, go meet dem Barrister Titus. They have left. Okay, I go sabi English before I toast you. Na your mumu na too much. Like say your body don turn company. So if I don go learn English, come finish, you come give me later to start work. No wahala, keep your body.